Il n'y a que des pas derrière moi. Il n'y a que des pas en reste, ici dans l'argile encore fraîche qui m'a lié au chemin. Mais souvent ce mot va au feu, très loin dans la chaleur. Dans ma voix, il durcit. Alors dans l'achèvement, il n'est plus qu'une tuile. Il couvre, il préserve, il protège d'un autre feu plus froid. Je ne vis qu'en ce que j'ai à écrire ou différer par mon silence, habiter, là où je ne resterai pas. Quelques pas hors de moi, jusqu'à toucher la haie, en sortir, pour avancer. Alors il me faut, comme si je ne voyais pas, toucher ma voix, lui chercher une porte ou de l'herbe, lui faire dire ce que je cherche, maintenant. Ainsi ce n'est pas l'ombre que je recueille, mais l'herbe, puis le nuage ou le hêtre. Avec ça, je me fais une corde. Je suis dans mes mots, jusqu'à l'écriture. J'appartiens à ce qui est dit, au chemin. Alors je peux charger le jour sur mon épaule et monter, et partir vers la maison de mes mains. Là-bas, après le pont, la rue, la place, l'église, la pierre. Pierre de chaque instant. Un mot, irréductible. La vie de chaque jour. Le passant, arrêté, arraché un instant à son passage, dans les herbes. Où planter l'arbre de ce qui m'amène? En chaque chose, en tout être, l'oiseau, l'arbre. Comme la soif et le pain même, sans quoi on ne pourrait rien dire, sinon dans un exil, et seulement là, donner à sa langue le pain en prière. L'écriture parfois comme un vide, comme un seau qu'il ne faut pas renverser. Avec lui cette charge, je continue et j'arrive à franchir ce qui, dans mes pas, est le plus profond. Marcher, n'avoir de lien qu'avec ce mot, hors des villages. Pour tenir, je me suis encordée et je tiens. J'entre dans la nuit enfin délivrée, dans la nuit, dans le recommencement. Difficile de dire où l'on est, dans cette langue, hors du feu. Aussi je n'allume pas, mais comme un potier, j'aperçois l'intérieur du four, son rougeoiement. Je m'endors comme du levain. Je me réveille, il pleut. Le ciel est dur sous ma main. Je devrais me lever, mais je reste encore un instant. La pluie ne m'a jamais courbée. Je me lève. Je dois chercher, continuer. Je m'accroche au nuage. Puis toujours, encore, je me mêle au chemin ou à la branche. Langage de qui passe, émondé. Dessous pour entrer dans l'eau ou s'asseoir pour me montrer de ses mains à vif, un visage aimé. Bâtir le toit de cet instant, s'obstiner jusqu'au ciel, n'est-ce pas comme si encore je marchais? J'entraîne mes pas dans une demeure que je n'attendais pas, si frêle, où ma voix comme une torche s'éteint, ne s'entend plus que sur un bûcher. Un silence, un rien, un chat qui s'enroule autour de la main, couvert d'oiseaux, une plante dans un pot, un pichet, toute la mort derrière la vitre.
jours de semaine sans écriture, ou seulement de cela, les chants, d'autres chants, sans véhicule mais seulement jetés au sol. La journée, c'est le Gange. L'âme est emportée, comme une fleur se jette dans cette lumière. Et rien d'autre. Seul reste le champ, près du bois, près du verger. Je ne cherche pas à être ailleurs, même si souvent, de la main, je touche une herbe plus haute, un mur plus bas. Ici, on me parle. Ce n'est jamais le même, c'est toujours quelqu'un d'autre. Nous parlons de table ou de chaise, d'un arrosoir, d'une faux. Dans nos voix, des oiseaux sont libres. C'est des paroles, c'est le verre de vin, un portail, un bâton qu'on laisse aller. Rien n'est reclus, sinon le petit tas de cendres qui fermente dans un seau. Nous parlons de vive voix, de la chaux, d'un feuillage, puis de la menthe, qui est l'égarement, qui est le thé. Savoir allumer un feu qui ne néglige rien, qui nous laisse nus dans nos âmes. Voix frottée, qui s'ouvre à chaque porte. J'ai recours à ce geste qui n'est que gravité, l'enclume entr'ouverte, qui saigne comme un oiseau. L'enclume déplacée par mes mains, ici comme un seuil. Mais dans ce ciel, je suis pris de colère, de n'avoir plus que des gestes entre moi et l'instant. L'écriture se voulait plus simple, hors de ma voix, cintrée par ce coffrage de l'eau et du temps. Oui, je me souviens de cet avertissement, de ce bûcher où séchait le cahier, l'écriture. En homme, je marchais, j'égarais mes pas, je n'aimais plus que la halte, ce fouillis d'herbe et d'orties. Quelques pierres dont j'approuvais l'écart, puis la concertation. Mais que devenait l'écriture réchauffée par nos voix? Mots dans l'attelage, debout dans la charrette. Mais seul l'essieu n'a pas dormi, graissé de peur, d'aboiement, alors que cela est lieu entre le sureau et le genêt. Je ne cesse, moi, de sillonner, de bouger l'enclume, et dès que je suis seule, comme ici, je m'étoile, je couve, je découvre une voix qui n'a pas dormi. Est-ce une voix de pure perte? Un autre pas vers rien? Si le souci d'y tenir m'affolait, je ne resterais pas. Je dormirais dans le foin, je trouverais ma nuit dans le coquelicot, ma litière. Non, j'écris pour recommencer. Le fil est trop fin pour ne l'avoir senti, et je comprends ce qui m'est demandé, captivé par mes mains. Car enfin, par là je m'exile, j'embrasse ce qui ne reste pas. Un risque, une fidélité, pour l'enfant, pour l'oiseau, dont je fais un secret d'écriture. J'ai laissé, je ne suis pas revenu, je n'ai rien touché, sauf la luzerne. Je sors du pré, d'une goutte de rosée, comme si je n'avais vu le jour qu'aujourd'hui, à l'instant. C'était l'hiver, l'écluse. Je n'avais droit qu'au clocher, aux passants, à cette lampe minuscule mais irréductible qui tremblait dans sa voix, comme on écrit sur une table bancale. Mes pas sont brûlants, je n'ai plus que mes mains, et plus haut, mon visage, dans les herbes, dans le verger, où mains et visage se réunissent, sur la paille, et passant par là, mais bousculé par mes pas, je laisse à mes mots le soin de veiller, de nécessiter une grappe,
d'être une main souillée de lumière, visitée d'enfants dans ce soleil. Mais je rêve sous la terre, creusée par la roue. Je ne dispose de rien que de m'être sauvée en arrachant de l'herbe. Talus, fossé, de l'avoir vu et dit, j'en ai la voix brute, heurtée, que je consume d'arbre en arbre. Pourtant j'y reviens sur ce chemin, brûlé en moi, harcelé de ronces, amoncelé dans les cendres. Voix qui me rend sourd, mais fouettée d'orties comme si je tenais un oiseau mort. Et puis cette pierre, comment lui résister? Si lourde, presque enracinée, comme si, même sans y penser, repu de séparation, le regard ne s'éloignait plus. Ce n'est qu'un chemin tendu dans ma gorge, un sentier porté par les oiseaux, par la biche. J'enviais la source d'être aussi solitaire, d'être épargnée. L'eau, l'autre, ce visage qui ne sera nu que par des sources, que par l'herbe, interrompu par ma voix, je l'accorde pour continuer à mes mots. Tant de fois sur ce mot j'ai cherché ce que voulaient mes pas, un ciel jonché de lumière qui grelottait dans ma voix, j'ai cherché, n'y tenant plus, un peu de terre en haut de l'arbre et du pin. J'ai trouvé un champ, un sentier, ou plutôt un chemin blanc, de quoi me livrer un jour un seul à ce qui n'est rien, ne plus tracer que des lignes. Maison défenestrée. Mes mots ne couvrent qu'un instant qui retourne à la pierre, au chantier. Je n'attise plus que ce qu'il faut brûler. Chaque planche, morte, voilée. Chaque porte de l'instant qui me fait entrer nulle part, sinon ici, sur le palier d'un de mes pas d'exil. Je me tais. J'écoute. Un oiseau s'est posé sur moi. Quelqu'un dans la haie a ouvert un livre, malgré les épines. Oui, c'est par là, dans les fossés, sur les talus, dans l'herbe. L'oiseau, puis un autre oiseau, un nuage, puis un autre nuage. Quelque chose du visage qui est emporté ou aveuglé. J'écris dans ces ronces. J'allume un feu dans chaque mot. Si je n'avais cet au-delà, je ne sortirais pas. Je ne volerais aucune feuille. Mais je vis dans l'automne avec la dernière fleur jaune, incisée, puis incinérée. En quelle langue aura été ce que nous avons écouté? Une langue presque vraie, couverte de dialectes où jamais autant ne fut pressenti la mort. Parler, annoncer, devant le morceau de pain. Je sais ce qui est dit et qui reste accroché sur la nappe autour du verre. Et trop de voix marchent sur la lune. Pleine terre, rien ni personne alentour, sinon l'arbre, le chêne, et maigre l'herbe. Plus loin sur la route, un pont, et encore la terre. Il va faire nuit. Je reviens pour la soupe, pour le mot. J'essuie mes mains pour tâcher la sagesse, ce torchon pour tous. Je n'ai plus que mes mains pour me livrer au repas, puis ce n'est plus que l'herbe encore. L'odeur fermentée du drap comme une mort où dormir. Mais le rêve est brusque. Si je sortais sans ma voix, plus rien ne serait lointain. Ensuite, je pourrais, si je veux, ne jamais me réveiller, égorgé par la source. Fuyant mes mots, je m'écarte du chemin. J'enterre le peuplier, nu, d'un seul trait, seul,
Ainsi j'ai marché jusqu'en ces lieux, sans voir, seulement avec le bâton, et pourtant je n'ai heurté personne. Rien n'a laissé de trace, sinon d'être passé comme je passe. Autant se défaire de chaque mot que l'âme aura tourné vers la mort. Autant le pain, autant l'assiette, corps sans amande d'un arbre ignoré. Je suis tombée dans mes pas jusqu'à les suivre, jusqu'à ne plus dormir. Les mers étaient trop loin et je n'avais qu'une torche à peine pour me conduire, assez pour passer sous chaque mot, et seul me consumer. Puis j'ai fait un signe d'au revoir. Il n'y en a eu qu'un pour me dire « Oui, tu peux sortir de la maison, nous n'avons plus de visage. » Mais moi, je suis sortie avec mon visage. Je continue mon métier dans les feuilles, sur les talus, dans les fossés, près des eaux. Je nettoie les bords. Je ne fais pas une enquête, j'essaye seulement de retrouver l'assiette et le verre le soir sur la table. Je n'ai rien à signaler que ce que je fais parmi l'herbe et la ronce. Quant à mon écriture, c'est une roue qui passe, une brouette de terre. Le reste est dans ma main avec la sueur. Ici, il y a plus de 36 chemins qui vont nulle part. Et j'y vais à coups de faux et de trinques. Le livre est livré au jour, à lui-même. Moi, dehors, j'éclaircis. Je cingle l'ortie comme on frappe sur les os. Quelque chose alors est rendu au possible, au probable. Une aile, une branche, un sourire. Mais comment ne pas faillir hors de ces rares instants, si simples et pourtant toujours remués? Que vient faire ce que je suis là-dedans? Je ne sais pas, mais je m'accorde un répit. En attendant la mêlée, sur une souche. J'ai rassemblé mes gestes comme si c'étaient des chiens, des bâtards. Mais je suis prudent avec eux car c'est partout la faim. Puis vient le soir, la petite heure. Le carnet est vite dépecé. Le verre de vin est bon. Le feu. Les mille et un petits gestes qui font qu'on ne fait rien. Qu'on ne fait rien. Que le souffle ou la main n'est admis. Enfin, c'est le sommeil, le drap déplié, le château. Tout sert d'appui autour de ce qui est à rêver, dans l'oubli. Tout sert dans ce convoi tiré par des oiseaux. C'est le jour, c'est le ciel, c'est le bonjour d'un passant qui a servi d'appât. Mais je ne dors pas, je cherche le soleil. Je me suis pris les mains dans ce que je disais. Où j'ai marché dans les traces de quelqu'un qui était plus lourd, vers une vie d'éléphant, vers un livre qu'on ne pouvait replier, agrémenté d'arbustes, d'un bassin, d'un banc. Écrire même n'est pas ce que je cherche, même si je le fais. L'écriture ne m'a laissé que mes mains et je m'en sers pour autre chose, à me solder de tout compte avec chacun de mes mots, avec ce qu'il en reste. Mais ce serait trop long d'habiter ailleurs, de vouloir autre chose, de ne penser qu'à la mort. Je n'ai pas à négliger, je dois comme un sac me transporter à pied, ne voulant voir que l'être tracté par le corps ou le nuage, n'extraire qu'un instant la sève du peuplier. Livre éloigné de ce qu'il devrait être, où je dois rester debout dans un coin avec un détail bleu ou noir d'ange ou d'arbre. Car c'est ainsi, dès que je touche le carnet, il se détourne, me distance, exige d'autres bords. Je n'ai que sa blancheur toujours éparse, laconique, et moi mon chariot qui lui passe dessus comme de la craie.